Importante pa para keto na dje ta locual ta bira e conseho di CAFT atrobe, dus m'a pone conseho di CAFT un rato y tambe despues locual ta Raad van Advies, pero djis pa duna boso un bista pasobra cu kinan ta locual ta e conseho. M'a pasa na januari m'a duna un splicacion kico tawata e contestanan di gobierno ariba e parti akinan y mas cu claro nos ta preparando tambe un nota di cambio pa asina e orenanan por hinka algun kambio mas ku lo bai presentá pa lokual ta trata presupuesto. E konseho di CAF pa kuminsá tabata ta ta indiká pa por baha gastunan di servisio i produkto na e nivel di 2020. Mi mester bisa na e momentonan aki tin un ronda atrobe di lokual ta bira e gastunan ku tin ku wòrdu redusí pa asina e ora nan wak unda téknikamente nos por yega na e redukshonnan nesesario. Mester bisa kompará ku 2021, e gastunan di servisio i produkto a subi ku 26 mion florin debí na diferente skogensia di maneho i esaki e ora einan na e momentonan aki ta wòrdu revisá pa wak kual tòg ta kosnan ku por wòrdu temporisá pa e aña nos dilanti i asina e ora enanan pa por baha ainda e gastonan akinan pa e ora enan por haya cumpli mas cu por cu locual ta bira e conseho di CAFT. Pa locual ta e di dos punto, e parti dus di nan worde conseha pa kita e 50% di e recorte di 12.6% manera indica gobierno a presupuestá esaki en espera tambe di lokual ta desishon di Rijksministerraad. E desishon di Konseho di Minister di Reino ariba e punto aki tabata ku Aruba por hasi e kambionan denter di e kuadro stipulá. Es desir, e ta keda un rekorte, no mas kon e rekorte ta wòrdu hasí, eiden lo ta bai tin e fleksibilidat pa asina e orenan wak kon otro por hasi esaki. Mester bisa ku p'e parti aki gobièrnu a presentá biaha pasá na e sindikatonan un manera kon pa hasi un interkambio den lokual mester ta e rekorte akinan i e ora p'esei e fondonan aki ta keda pará den presupuesto di pais Aruba pa asina por yega na un manera ta bisa na un entendimiento ku e sindikatonan i esaki ora nan mas ku klaro via di un nota di kambio na e momento einan. Esaki e ora e nan lo wordo, e cambionan lo wordo haci. Pero pa cu awor aki nan, e fondonan aki ta keda den locual ta presupuesto di 2020. Pa locual ta punto tres, e parti dus di e control di subsidio di salario, esaki tambe a wordo cambia, dus di prome cu a presente caba na Conseho, dus na Raad van Advies, ya caba Gobierno a haci e cambionan akinan y awor akinan dus via nota di cambio tambe dus e fondonan ta wordo integra den presupuesto. Pa locual ta e punto cuater, dus duna bista financiero di cambio fiscal den e den perdon den landspakket, nos tur sa a cuminsa papia caba duna duna informacion caba di locual ta bira e reforma fiscal, e introduccion di BTW di 1 di januari 2023. E stakeholder sessiesnan a ta tumando lugar of nan a tuma lugar, dus awor aki nan nos ta bezig ta tratando e feedback ku nan a duna nos i den e kaso aki mester indiká ku e gastunan relashoná na esaki, entradanan tambe relashoná na lokual ta bira e E kambio fiskal aki ta den e presupuesto di 2023, esaki nan e ora nan por wòrdu integrá. Pero si ta asina, nos ta trahando desde algun aña ku lokual ta un presupuesto multianual i den esaki, dus riba e parti aki, bo ta wak e komentario di CFT riba e parti aki, pero manera indiká nos a bisa nan ku den 2023 lo bo bai mira e orenanan mas reflehá e entrada pero tambe dus e gastunan ku ta premirá pa ke punto aki di landspakket. Pa lokual ta punto 5, ta kita e rebaho di 2% di loonbelasting duná desde 1 di yanüari 2021. Manera nos sa, gobièrnu a introdusí lokual ta alivio fiskal, alivio fiskal unu, ku a bini di biaha na mart 2020, pero despues e oranan tambe nos a pone pa lokual ta bira 2021. Entre nan un rebaho di 2% di loonbelasting pa asina por haya yuda e parti pa nos ekonomia por pick up back. Pero esaki ta un kambio ku CFT ta indiká ku tin ku wòrdu kambiá. Of mester busca un belasting pa por haya bini, un belasting extra pa por bini cu e fondonan aki nan. Akinan ta caminda cu nos a hiba e debate cu CFT, nos a indica cu nos ta bayendo cu esaki ta un movecion den direccion di belasting indirecto, caminda cu bo ta baha belasting nan directo y bay mas den parti indirecto. Nos ta para na vispera di un reforma fiscal grandi, caminda cu bo ta hiba hopi parti, mas dus bo ta bay mas den parti des indirecto y tambe nos a indica e parti cu tecnicamente esaki ta imposibel. Pero di otro banda, e resultado total di locual ta parti dus, di belasting, bo ta wak cu e 5 miyon aki, cu esaki ta manera bisa, cu gobierno ta keda sin haya pa por duna alivio aki na pueblo, tin otro belasting nan tambe cu a produci mas cu premira y di cual e nan lo por compensa. Pero si ya, na fin di dia, si CFT ta bay di acuerdo, esey nos lo bay tende despues, pero di otro banda, dus nos a duna si explicacion ariba e punto aki nan. Pa locual e ultimo punto, ta otro parti pa splica e inversion di 16 miyon, di locual ta e RBZI, dus e planta di purificacion, esaki tambe nos a brinda explicacion, prome cu e presupuesto a bay pa conseho na Raad van Advies.